Nigo chiamate ibere echio abanchwa babo babete bagosira chibwate eki chigochengera bono, eye magega y'omo MCA bwe ward ya Township eyio ere ime y'ecounty ya Nyamira omosike Duke Masira goikerania eira yabo ariete gochia ase chiamate echio. Omosike Masira nigo abwatokire chiombe ibere gochia ase chiamate echio abwo ase barachie gwekonyera. Nigo abanyamate abwo baboririe abarai bande kwegia na kobwatia omobwekano bw'omosike Duke. Ekero amakweri agocha ase emechie nigo akoreta amaisugusu amange, obwoba na nene chingaki ekero asang'anirie amo nobotaka. Nime y'ekenyoro ekeiga gia Kerenda, ime y'eward ya Township ime y'ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, ase chiamate ibere echio chiasirie abanchwa babo bono chiabekeirwe omosasoko ase amasio abo. Eamate entang'ani y'omogaka mosiere bwa Tuya, Eyio omorugi o Enoku onyaria oyore omwana omosiere bw'Atuya anyare koba gagosira obogima bwaye, na gotiga omwana omoke egento kiarete obororo. Igo ere na keria ekwegokeria magega y'omoMCA korwa ase ward ega ya Township omosike Duke Masira kobwatoka obokonyanene bw'eng'ombe obwo ariete chiira chingaki chi'amatanga. Omosubati oyo osirete nigo abwate obokong'u bwa malaria, akarwara malaria akarwara malaria amatuko amake ewiki eyemo agasira. Buna asira rende gocha gocha abanto mbatokonyete, Duke nere natoete obokonyi bwa endagera, buna antigerete omwana namorerire gocha gocha, Duke nachete amatanga agatokonya sana, agatosiira, agateba ngocha gotoara aka eng'ombe. Nero bono atoreteire, natebire na mbuya mono ase ogotokonya. Eamate eye iga nigo yaorokirie okogokigwa kwabo, egento batebire bono barache konyara koba bakorenda etugo eye iga erio chikonyara koba gegokinia egesaku na gokora obotaka obonene obore korwa ase aya iga. Chiombe nintwe, na ebinto bionsi Mwanyabaanto bagotiga. Otokonyire buna aruete eira, otorenteire eng'ombe erachie gokonya omwana oyo otigarete. Omwana oyo ng'ina agasirete, lakini twarorire koboko kwa Duke kweranire, ntwegene ng'a omwana oyo nakine goetera ase Duke. Egento ngosaba omoroberi oyo Duke abwate eproject eye nengiya ere ngokonya ere abana, buna tore Nyamira nkorora tore ebinyoro ang'e atambe atambe aange, twararorire eng'ombe eye nabo egocha konyora emori ekonye omwana oyo akine, mbare batigarete na abanto tari bana boka, na abanto bonsi. Twaakire mbuya mono ase omwesimigwa Duke ominto Masira. Chimita chinke korwa ase omochie oyo iga, ase eamate ya Charles Nduku na omong'ina oye Edna Nyaboke. Abwo nabarabwo batigerwe omwana omoke amaiga y'amakweri aye iga agenderete koba gakorabokia ebinyoro. Nigo bare neki bakoegokeria amaiga naboigo omoemsi oyo iga kobabwatokera eng'ombe buna enchera eyemo y'ogokinia eamate eye gana nene baria abake batigirwe. Ntwanyorete obokong'u kaga iga, twatwire okamwana gake, omwesimwa agateba nache atome omorero erio arende omwana, ndoche onyekeranie onyekeranie iga iga. Buya mono ase atoeire aka akamori, naende ekare akarabu, nere tigara koba omorabu buna etaya. Eamate eye iga nero nigo yaorokire okogokigwa kwayo ase boigo yagenderere koba gegosabera chisegi chire ase ebunge ya ecounty ya Nyamira konyara koba chigoika omoerio buna enchera eyemo yokonyora ebitoki ebio biragenderere koba bigokinia abamenyi korwa ase chinsemo chinyinge erio gokorwa obotaka korwa ase ebinyoro ime. Buna oyo iga nkomosabera Nyasae amosesenie taremerwa, ase engencho buna bono ase emburi ebwate enyameni, na omofuko oye asoete akemiga, naende ng'a iga atona kabere. Otona esaidi ya moino na iga igoikerania eira, Nyasae tiga amosesenie, emeroberio eye nkona gotosiirera na abana bana kogenda. Eki nkoripotera egetasini kia obwanchete kia Getembe korwa iga ase ekenyoro ekiga gia Kerenda, ekio gegotoka ime ye ward ya Township ime ye ebunge ya West Mugirango ecounty ya Nyamira, inche igo nkorokwa Polycarp Okara.